สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ a laˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ chehˇ k'o kaˇ daꞈ chehˇ-aw k'oˆ leh le, maˇ kaˇ k'o e maˇ kaˇ k'oˆ leh, awˬ bon te leh le a ciˉ hk'awꞈ laˇ le chaw paˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la peuˬ law k'o, le g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ g'a ga กดแชร์ te laˇ mehˍ le. A ciˉ g'a ga กดแชร์ laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ แชร์ nyiˇ แชร์ le. A loˬ, teˇ neꞈ naˇ ve k'o hk'a dehꞈ yuˬ ngaˉ hk'awꞈ k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chehˇ nyi k'oˆ piˇ ve, บริษัท tcuhˉ k'ai leh teˇ nyi k'o, teˇ neꞈ hk'a maˇ heˆ k'oˆ ve aˉ hk'awꞈ ve chi, maˇ heˆ leh computer maˇ heˆ ve le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve poˬ htoˇ teˇ hpawehˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve maˇ cawˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve maˇ cawˬ ceˇ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ hk'aˬ hk'aˬ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ k'awꞈ puiˉ e tuˬ le ceˇ le a loˬ. Laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ kaꞈ hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ maˇ peuˬ heꞈ ceˇ k'oˆ le. Cawˬ a heꞈ ceˇ, shawˉ pawˍ teˇ nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ cawˬ a heꞈ ceˇ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui lawˬ daꞈ shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Chaw pawˆ pawˆ hk'aˬ hk'e le yaꞈ nyi. A loˬ. Hk'a dehꞈ yoˬ hui ve k'o, awˬ g'aˇ tiˉ ca cawˬ e chehˇ leh le, teˇ haˉ teˇ haˉ a ciˉ laˬ na e ve mehˍ le, awˬ g'aˇ ca cawˬ chehˇ leh mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. G'a ga koꞈ chehˇ a laˇ sheˍ mehˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ a ciˉ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ YouTube paˇ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la leh YouTube paˇ, YouTube paˇ teˇ peu chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. YouTube paˇ teˇ ha g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Ha loꞈ la awˬ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ a yoˬ mehˍ. Ha loꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Facebook paˇ awˬ k'o 270 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le, ได้ยินเสียงดีมาก ceˇ, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ la chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yaw piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ tuˉ k'o mawˬ ceˇ, teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ le. Mawˬ ve chaw law k'o, maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ g'a ga dawˇ nawˇ piˇ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ-oˬ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Teˇ peuˬ g'a ga chehˇ tawˆ piˇ a le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ le, kaˇ daꞈ a kaˇ daꞈ naˍ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ. Awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ paˇ ve aˬ. Krehˆ krehˆ ceh kaꞈ paˇ le. Heh le ngaˬ tawˇ maˇ yaw htaˇ le naˍ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ awˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Facebook paˇ awˬ 117 g'aˇ le, YouTube paˇ awˬ 180 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn mehˍ. K'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Teˇ peuˬ g'a ga chehˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ awˬ lawn le, kaˇ daꞈ jaˇ awˬ lawn. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Saˍtanˍ k'oˆ ve awˬ, teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ le hpehꞈ chehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yuˬ veu laˇ leh awˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ haiˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ heˆ laˇ ceˇ haiˇ hpawˇ. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e le, mehˬ haw shawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ heˆ laˇ. Mehˬ haw shawˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ miˬ paˆ keu a ve law mehˍ. Chi teˇ ceuˬ yaꞈ k'aw toˇ ve kaꞈ le, yaꞈ k'aw k'ai gaˬ maˇ k'ai gaˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o, g'uˇ suhˉ paˇ awˬ k'ai maˇ gaˬ, hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ paˍ k'awꞈ e maˇ k'awꞈ la e maˇ gaˬ gaˬ hpehꞈ la ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui te toˇ ve k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ, shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw oˬ le, iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ a laˇ oˬ mehˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ, awˬ lawn chaw จังหวัดน่าน hpawˇ law mehˍ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve a loˇ haꞈ k'aˉ jaˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˍ htoˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hkeh ve a loˇ lo lo, awˬ hpfuhˇ ca k'oˆ a laˇ k'o e, awˬ laˬ awˬ laˬ ve kaꞈ le iˉ kaˆ g'awˬ lonˉ baˬ, iˉ kaˆ g'awˬ htuꞈ nehˆ peuˬ leh, yehˬ kaꞈ paˇ e le, a loˇ luˬ ve sheˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law. Chi teˇ pawˆ จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, iˉ kaˆ จังหวัดน่าน awˬ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ lonˉ yaꞈ la leh, mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve le, iˉ kaˆ g'uiˬ dawˇ kaꞈ k'awꞈ hehˇ ve a k'oˆ le, iˉ kaˆ ceh luꞈ la ve maˇ heˆ le. Hk'e te leh awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ laiˉ hkeh kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ chi veu ve le. Chaw kaꞈ tcuhˉ ve chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ จังหวัดน่าน hpawˇ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ luꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ na awˬ ve mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ le awˬ hawˉ k'awꞈ yaꞈ e ve a le, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ chi dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ maˇ ve mehˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ mawˇ computer chi k'oˆ na ve, na ve k'o, ขอโทษ peu-eˬ yoˬ. Pehꞈ le. Taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ chawˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ 8 ha pa, August ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 20 nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ, maˇ heˆ leh kaꞈ 2569 hk'awꞈ iˉ mvuhˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chawˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ paˇ awˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˆ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chawˬ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Hk'e te leh oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le chawˬ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ lawn peu teˇ pawˆ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o taˇ luˇ piˇ mehˍ. กดติดตาม le follow cuˇ luˇ k'oꞈ ehˉ le teˇ hpawˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a ga nyiˇ hpehˇ a laˇ mehˍ. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ peuˬ heꞈ law mehˍ. Le yaꞈ nyi taˍ leh shawˉ pawˍ 21 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ te leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ 20 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve 60% taˍ leh 80% ceˇ. Peuˬ taˉ leh 22 nyi taˍ leh 26 nyi law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la law 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Shawˉ pawˍ 21 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ maˇ g'a teꞈ nehˆ tuˬ awˬ pon naˉ le cawˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ka toˆ, mvuhˇ yeˬ hpa teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ka toˆ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, chi teˇ ceuˬ lehˬ le mvuhˇ yeˬ hpa teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ g'a pun toˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a faˍ ve hk'aˬ teˇ hkui hk'aˬ teˇ yanˇ mvuhˇ yeˬ loꞈ la laˇ naˍ maˇ suhˍ le, mvuhˇ yeˬ yaꞈ la naˍ maˇ suhˍ, teˇ hkui teˇ mvuhˇ cha baiˬ te a mawˬ kaꞈ le mvuhˇ naˆ leh awˬ le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ k'ai puiˉ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, sa taˇ hpaw na hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ g'a te nehˆ ve law k'o kaꞈ le, iˉ kaˆ hehˉ leh oˉ k'oˍ haˆ tsuhˇ ve mehˍ. Le chi teˇ tcuhˉ tcuhˬ yehˇ a naˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ. Tcuhˬ yehˇ a naˍ chi kaꞈ le awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Awˬ pfuhˇ ma ehˉ, awˬ pfuhˇ ma luˉ te leh kaꞈ le, tcuhˬ yehˇ luˉ a naˍ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ teꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ. Heuˆ gaˇ ve law k'o le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'aꞈ ca leh g'aˇ teˇ yuˬ ve teˇ hk'a ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o chi kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, จังหวัดน่าน hpawˇ le yaꞈ shawˉ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ, nyiˇ naˍ riˍ htaˇ iˉ kaˆ k'awꞈ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. A lo chi teˇ pawˆ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ k'ehˬ jaˇ ve awˬ te lehˬ le, อำเภอปัว teˇ taw hpawˇ ceˇ. Hk'e te leh chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le, จังหวัดน่าน hpawˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi ma luˬ lawˬ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le laiˉ moˍ laiˉ hpawˇ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ e leh ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, mehˆ g'uˇ maˇ k'oˆ awˬ peuˬ taˆ, le iˉ kaˆ luˉ baˬ taˉ ve luˬ ve seˆ ve hk'a biˇ hpuˇ a laˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ laiˉ moˍ kaꞈ loꞈ e leh le, g'a ga daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ga daꞈ puiˉ jaˇ mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve k'oˆ a laˇ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh te leh le g'a hpoˆ ga ve le. Chi lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ mehˍ le, ga daꞈ puiˉ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu hehˇ leh faˍ heˆ k'oˆ ve mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw iˉ kaˆ laiˉ pawˆ htuꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ hk'awꞈ te leh nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ tuˬ ve laiˉ pawˆ cawˬ heˆ ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ nehˉ hk'awꞈ le hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ paoˉ gaˬ la leh awˬ hto laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˆ hpawꞈ le mawˇ haˆ g'awˆ gu tehꞈ k'oˆ laˇ k'o le hk'a dehꞈ na yuˬ leh haˆ g'awˆ gu mehˍ le. Awˬ lawn k'o, laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui g'awˆ gu maˇ taiˇ ve law k'o, luˬ tuˬ seˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gaˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ve lehˬ le ตำบลกลางเวียง ตำบลหลายน่าน le ตำบลพึ่ง ตำบลซ่าน le chi teˇ taw kaꞈ อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน teˇ taw hpawˇ kaꞈ k'awꞈ loꞈ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ taˍ ve chi kaꞈ เทคนิค จังหวัดแพร่ hpawˇ kaꞈ loꞈ e leh g'a ga chehˇ nyi leh g'a ga gu piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te paˍ รัฐมนตรี teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ e leh nyi leh awˬ g'a ga piˇ k'ai chehˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le paw hpawˇ Cellbox Cash hpawˇ kaꞈ le sa taˇ k'awꞈ piˇ feu k'ai chehˇ ve จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเขมราฐ ศรีเมืองใหม่ โพธิ์ไทร โขงเจียม le นาตาล k'oˆ ve teˇ taw naˍ hkawˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ mawˇ mvuhˇ kuiˬ awˬ te awˬ haˆ tsuhˇ gu leh mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ haˆ tzuhˆ tawˆ la ceˇ mehˍ le. Naˍ hkawˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la heh jaˇ-oˬ k'oˆ ve yoˬ le. Biˇ seˆ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ maˇ paoˉ hto ve maˇ heˆ, paoˉ hto chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve htaꞈ pa taw le maˇ hpehꞈ la taˍ hehˉ dawˇ leh nyi ma uiˍ leh g'aˇ va ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ law k'o le iˉ kaˆ loꞈ la leh teˇ hkui teˇ kaꞈ iˉ kaˆ biˇ a laˇ k'o mawˇ teˇ hpaˍ g'awˆ gu maˇ taiˇ k'o luˬ k'ai seˆ k'ai peuˬ la ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le หน่วยงาน paw hpaw naˉ le Cellbox Cash le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ อำเภอแม่ลาน้อย teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o le, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ leh g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ leh miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ceˇ. Iˉ kaˆ hk'aˇ awˬ neh kuiˬ awˬ ti hpawˇ chehˇ a ve chaw law k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ tzuhˆ tawˆ la ceˇ mehˍ le. Mvuh kuiˬ awˬ ti awˬ haˆ ca g'aꞈ tehꞈ ceˇ. Hk'e te leh sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh awˬ le, caˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ le, ci miˉ hteˇ iˉ kaˆ ngaˇ shaˍ bawˆ teˇ hpaˍ taˍ leh kaꞈ le, caˇ tuˬ hkawnˍ nuˇ ehˉ teˇ hpaˍ daꞈ miˇ miˇ jawꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ gu teh a ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ a laˇ k'o, aˬ miˍ teˇ hpaˍ kaꞈ suh ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu heh leh faˍ taˍ mehˍ le. Hk'e k'o mehˍ hawˉ shawˉ hpawˇ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ miˬ paˆ keu ve ceˇ le. K'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ maˇ gaˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw te toˇ ve law k'o kaꞈ le, yaꞈ k'aw hk'aˬ teˇ caˆ k'ai gaˬ maˇ gaˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ, miˬ paˆ keu ve laˇ le, chi teˇ hpaˍ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ chehˇ a nyi sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ g'a shuˉ tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e te leh, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ yaꞈ k'aw le, nuˇ awˬ dawˇ e na kehˉ awˬ k'oˆ ve le, nuˇ teˇ taw chi awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, kaˇ hpfuhˆ baiˍ hk'e jaˇ ve mehˍ. Taˆ e paˉ awˬ maˇ k'o, yaꞈ e paˉ awˬ maˇ k'o le, mawꞈ htawꞈ kaˇ hpfuhˆ baiˍ hk'e jaˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve maˇ law mehˍ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ leh awˬ ceˇ haiˇ hpawˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve dawˇ e na kehˉ awˬ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ yehˇ yehˇ g'aꞈ ceˇ le, kaˇ laiˉ hkeh hpfuhˆ baˬ ve mehˍ le. Yaꞈ k'aw nawˉ teˇ caˆ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ sa taˇ k'awꞈ piˇ gaˬ la ve chi teˇ hkui lehˬ, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ maˇ k'oˆ le, โควิด a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ ve awˬ hiˆ teˇ hpaˍ chaw maˇ pui daꞈ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, โควิด a naˍ kaꞈ le chi teˇ hkui awˬ pfuhˇ ma g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ tawˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Caˉ htaꞈ caˉ ngaˬ hui chaw yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve, neˇ hui awˬ to leh maˇ chehˇ sha ve law k'o le, shu geh awˬ teˇ geh taˇ pawˇ hkawꞈ chehˇ heꞈ ceˇ mehˍ le. Kanˉ te chehˇ ve law k'o kanˉ jehˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o le, tcuhˍ yehˇ a naˍ maˇ k'oˆ, โควิด a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh pehˉ daꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw, caˉ htaꞈ caˉ laiˉ g'aˇ pehˉ daꞈ k'ai maˇ la ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve โควิด a naˍ htawˇ kaꞈ le, haw naˬ tsuhˆ naˬ tcuhˍ ve hk'awꞈ hk'aw naˬ nyuˇ g'uiˬ shu k'oˍ naˬ ve awˬ g'aˇ nyuˇ ve le teˇ hpaˍ law k'o, aˉ k'aꞈ lu ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, maˇ awˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve awˬ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ mawˇ la awˬ ve teˇ hpaˍ leh awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ leh yaˇ miˇ ma yaˇ hu taˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, neˇ hui yehˬ k'a hk'aw ve chaw mawˇ chaw kehˉ le chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a naˍ maˇ g'a pfuhˇ veu laˇ leh awˬ maˇ g'a pfuhˇ pehˇ piˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui awˬ to htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh naˬ ve law k'o le, teˇ geh taˇ hkawꞈ chehˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, caˉ htaꞈ caˉ pehˉ daꞈ k'ai maˇ la ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ le, yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ le ศาสตราจารย์ ดร.เสรี k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le gaˬ la tuˬ ve 2570 hk'awꞈ le, chi teˇ hkui 2569 hk'awꞈ, neˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, ciˬ hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma. จังหวัดน่าน teˇ taw hpawˇ, oˬ le, จังหวัดน่าน chi teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ kaꞈ htuꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ hk'aˇ g'a gu yaˇ gaˬ-oˬ ve naˉ le, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ laˇ k'o laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ kaꞈ luˉ yaꞈ la ve kaꞈ hehˉ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, iˉ kaˆ maˇ g'a htuꞈ tuˬ awˬ pon le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ kanˉ hk'a g'a gu k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ teˇ ca vaˬ le, iˉ kaˆ hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ htuꞈ ve law k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ maˇ g'a k'awꞈ htuꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te faˍ tuˬ naˉ le, awˬ hk'aˇ g'a gu ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ poˬ htoˇ kawˆ jaˇ, yaꞈ maˆ suhˍ ceˇ poˬ htoˇ, viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ jaˇ aˉ hkui yuˬ g'a ve ceˇ le. Yaꞈ nyi le, ตลาดผังเมือง le, จังหวัดเชียงใหม่ hpawˇ taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ paw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, nuˇ awˬ naˍ hkawˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ อำเภอเชียงแสน awˬ le, yaꞈ maˆ suhˍ 10 laˬ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ k'oˆ ma le. 10 laˬ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ, chi maˇ maˇ e maˇ heˆ-oˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh, naˆ tsuhˇ g'awˬ laˬ paˍ awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Taˍ nyuꞈ caˇ jaˆ yuˬ laˇ ve tehꞈ jawˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw, hpaw e gaˬ heˍ ve ceˇ, chaw htaꞈ yuˬ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui g'awˬ laˬ ve naˆ tsuhˇ naˉ le, yaˇ maˆ suhˍ le, 10 laˬ suhˍ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ a tcuhˉ tcuhˉ e ve maˇ heˆ mehˍ le. Yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Nuˇ a hpeu ceˇ sehˉ le, จังหวัด ceˇ haiˉ hpawˇ hk'e k'o naˆ tsuhˇ g'awˬ laˬ paˍ tuˉ k'o k'awꞈ yuˬ maˇ g'a ceˇ, hpaw e gaˬ ve law ceˇ. Le a lo awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ le miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ teˇ loꞈ la ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, taˇ te mehˍ le. Hkawˇ hpiˇ heh jaˇ le, saˍ leuˉ leh kaꞈ awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o leh le, hkawˇ hpiˇ heh jaˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, kanˉ ga caˇ paˍ chaw le baꞈ maˇ cawˬ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ ga caˇ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le maˇ ve yoˬ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ loꞈ la leh kanˉ ca ga caˇ la ve maˇ jaˇ k'oˆ ma, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย kanˉ ga caˇ ve hk'aˇ suh liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh loꞈ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw loꞈ la leh kanˉ ca ga caˇ la ve teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi kaꞈ le ตำรวจ ตม. เชียงใหม่ hpawˇ ve nuˇ awˬ meuˇ faˉ hpawˇ sehˆ g'aˇ ceˇ ma mvuhˇmiˬ chaw le hk'aw loꞈ la leh kanˉ ga caˇ la chehˇ ve htaꞈ yuˬ ve, maˇ hkuiˇ suhˍ leuˆ leh maˇ hkuiˇ suhˍ chi keu chehˇ law ceˇ k'oˆ ma. A loˬ, shaˍ tiꞈ te mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ ceuˬ lehˬ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ le, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ ga caˇ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpfuhˆ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ kanˉ ca ga caˇ la ve law k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te leh loꞈ la mehˍ le. Maˇ heˆ ve law k'o, yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ meuˉ kaꞈ meuˉ leh nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ k'oˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'a te loꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn shaˍ taˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, a lo จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma อำเภอดอยหล่อ hpawˇ ceˇ le, naˆ taˇ kaˍ te ve law ceˇ k'oˆ ma. Oˬ le, chi beuꞈ chaw naˆ maˇ g'a, naˆ le maˇ g'a vuiˬ yehˇ k'oˆ ve le, a hkawnˍ liꞈ maꞈ kaꞈ lawˬ a leh kaꞈ le naˆ teˇ hpaˍ maˇ g'a pfuhˇ toˇ ceˇ. Chaw awˬ moˍ lonˉ chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le peuˬ laˬ taˇ htaˇ kaꞈ sa taˇ laiˉ pawˆ g'a kaˇ ve le, naˆ yuˬ leh chaw bawˆ pehˍ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอดอยหล่อ hpawˇ naˆ taˇ kaˍ te chehˇ law ceˇ k'oˆ ma, online hpawˇ hawˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh yawˇ aˉ hk'awꞈ loꞈ hpfuhˆ e ve awˬ hk'aw lo naˆ kaꞈ laiˉ hk'awˇ yuˬ g'a leh, naˆ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ zuhꞈ kuiˬ bawehˇ hk'aw lo hpoˆ a laˇ ve ceˇ. Oˬ le, naˆ le naˆ taˇ kaˍ te ve kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o yuˬ g'a ve ceˇ อำเภอดอยหล่อ hpawˇ naˆ kaꞈ laiˉ hk'awˇ leh naˆ suhˍ kaꞈ laiˉ choˆ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Naˆ cawˬ vaiˇ jaˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw nyi ma haw ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ tehˬ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o naˆ teˇ hpaˍ cawˬ hpu cawˬ leh awˬ vuiˬ g'a kaꞈ le, vuiˬ teh leh yehˇ guiˇ maˇ hpehꞈ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ htaꞈ hpiˆ ve mehˍ leh chi teˇ hkui law k'o le, naˆ teˇ hpaˍ vuiˬ teh leh liꞈ maꞈ hk'a dehꞈ lawˬ leh le teh leh yehˇ a ve kaꞈ le k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ peuˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu chehˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi le, mawˇ tcuhˍ te ve awˬ hteuˍ ceˇ k'oˆ ma le, mawˇ le tcuhˍ hpawˇ ve mawˇ te ve chaw liꞈ hiˉ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ uˉ nawꞈ nehˆ maˇ daꞈ kaꞈ le hiˆ maˇ g'a ve mehˍ. Tcuhˍ hpawˇ ve mawˇ chi le, hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo po htoˇ mawˇ le tcuhˍ te ve mawˇ awˬ hteuˍ le, te leh awˬ hawˇ ve law ceˇ k'oˆ ma po htoˇ, ngaˇ kaꞈ hk'e hpaw a law ceˇ mawˇ จังหวัดสมุทรสาคร teˇ taw hpawˇ le. Hk'e te leh ciˍ awˬ pawˆ te leh online hpawˇ hawˇ ve ceˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ loꞈ e leh g'aꞈ chaꞈ leh yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Ngaˇ kaꞈ hk'e teh hawˇ a law ceˇ le. Ciˍ awˬ pawˆ le mawˇ kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ teh hawˇ a law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve le, ciˍ awˬ pawˆ chi teˇ hpaˍ hk'e te leh hawˇ ve le, Facebook paˇ awˬ hawˇ, TikTok paˇ awˬ hawˇ ve ceˇ. Te laˬ ve teˇ hk'awꞈ gaˬ awˬ k'oˆ ceˇ, teˇ ha pa ve a le, 13000 baꞈ taˍ leh 15000 baꞈ hk'a gaˬ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o le ciˬ te a ve awˬ pawˆ chi teˇ hpaˍ chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ maˇ daꞈ kehˬ leh maˇ taˍ htaꞈ maˇ cawˬ ve law k'o, ngaˬ hui ciˬ teˇ hpaˍ keu ve awˬ hk'aw lo kaꞈ mawꞈ k'aw lawˆ ve, mawꞈ k'aw tcuhˍ taiˇ hpoꞈ ve le, kuiˇ kaꞈ kuiˇ la ve mehˍ le, behˬ kuiˇ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ tcuhˍ te tawˆ la kuiˬ awˬ hteuˍ naˉ le, te a kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'e niꞈ teˇ hpaˍ hpaw a ve kaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˇ kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ le. Aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ le, maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve law k'o, awˬ leh meuˇ lehˬ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ maˇ ponˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu la leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Ciˬ awˬ pawˆ te ve, ciˬ te ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'e niꞈ teˇ hpaˍ le yoˬ g'a maˇ yoˬ g'a maˇ taˍ htaꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ pawˆ awˬ kehˉ awˬ hteuˍ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu la leh k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ a loˉ yaꞈ nyi le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh awˬ miˬ paˆ keu leh le a loˉ chaw kaꞈ naˬ ve law mehˍ le. Awˬ bon daꞈ heꞈ chaw toˉ k'o maˇ suh sheˍ law le, poˬ htoˇ chaw kaꞈ naˬ ve law mehˍ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ miˬ paˆ ve ceˇ k'oˆ ma le, hk'aˆ hk'aw miˬ paˆ keu a laˇ ve htaꞈ pa taw chaw naˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ g'a te ve mehˍ le. K'ai k'ai laˬ laˬ ve mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le สติ hk'a dehꞈ g'a te tuˬ loˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve gaˬ la puiˉ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le k'ai k'ai laˬ laˬ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh สติ g'a cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ ngaˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le แม่ฮ่องสอน hpawˇ iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh awˬ g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te ve naˉ hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ g'awˬ lonˉ yaꞈ la leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve hk'aˆ hk'awꞈ lonˉ tsuhˇ veuˬ ve ceˇ yehˬ kaꞈ lonˉ paˆ e maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o hpehꞈ kuiˬ awˬ te lehˬ บ้านคอนผึ้ง k'oˆ ceˇ หมู่ 5 ตำบลแม่คะตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ chaw hk'a peu-eˬ ngaˇ g'aˇ naˬ ve ceˇ le. G'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te leh iˉ kaˆ lonˉ a laˇ ve naˉ le. Hk'e te leh yehˬ kaꞈ lonˉ tsuhˇ veuˬ leh chaw kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ veuˬ ve naˉ le. Hk'e te leh naˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˇ g'aˇ ceˇ le. A loˬ le, sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, จังหวัดสุโขทัย hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ, 300 yehˬ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve sheˆ ve g'a k'awꞈ hpfuhˇ ve le, จังหวัดสุโขทัย hpawˇ kaꞈ awˬ na hpawˇ ve iˉ kaˆ chaw hawˉ hpawˇ teˇ yaꞈ e ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu la leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ liꞈ hiˉ yaˇ ceˇ k'oˆ ma le, nuˇ India mvuhˇmiˬ le, Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ awˬ liꞈ hiˉ yaˇ ceˇ 34 g'aˇ naˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a zuhꞈ ve ceˇ. Aˬ ma te naˬ ve le k'oˆ k'o le, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma nuˇ รัฐพิหาร k'oˆ ve le, India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ tawˆ la ve leh, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le awˬ chiˇ awˬ teˇ ca kuiˬ naˉ le, awˬ chiˇ awˬ teˇ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chiˇ awˬ teˇ ca paˍ mehˍ aˉ lehꞈ dawˇ leh le sha pehˍ mui yuˬ leh awˬ chiˇ hk'aw awˬ chiˇ awˬ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkawꞈ ve law ceˇ. Hk'e te leh yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'uˇ piˍ naˬ ve ceˇ, 34 g'aˇ ceˇ mehˍ le naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve. Oˬ, aˉ lehꞈ leh awˬ sha pehˍ mui awˬ puiˇ daꞈ jaˇ le, sha pehˍ mui awˬ hpfuhˇ cawˬ ve law le, aˉ lehꞈ awˬ hpfuhˇ a cawˬ law awˬ piꞈ kaꞈ nyuˬ a nyi cawˇ le hk'e taw taw kiˍ naˉ suhˍ le chaw mehˍ le. Eˬ, le hk'a dehꞈ nyi le, ngaˬ hui awˬ te caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le caˇ tuˬ ve maˇ heˆ law k'o le awˬ te caˇ yehˬ awˬ taˇ yuˬ teh le, sha pehˍ law k'o sha pehˍ teˇ kaꞈ teh le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, aˬ ma teˇ hkui kiˍ jaˇ laˇ k'o maˇ nawˇ e k'o le, ngaˬ hui le nyi a nyi sha pehˍ mui le aˉ lehꞈ dawˇ leh sa pehˍ mui yuˬ hkawꞈ leh nyi le chaw caˇ ve htaꞈ pa taw, chi awˬ hk'aw hkawꞈ leh chaw g'a caˇ ve htaꞈ pa taw naˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ te caˇ yehˬ awˬ hk'aw lo law k'o le, awˬ chi awˬ caˇ tuˬ ve maˇ heˆ law k'o, taˇ teh naˉ le sa pehˍ mui k'o, oˇ awˬ mawˇ tsuhˇ kuiˬ awˬ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ tehꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ le, a lo chu piˇ miˬ te ve le, awˬ lawn kaꞈ a tcuhˉ naꞈ heˆ le. Chi teˇ hkui sa taˇ hpawˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve law mehˍ le nuˇ a, a hpuiˇ chai ประกัน teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, awˬ baˬ awˬ ve chaw ceˇ k'oˆ ma le, chu piˇ miˬ ca te la ve ceˇ. Hk'e k'o suhˆ htu ve naˉ le hk'aw teˇ maˬ maˬ kaꞈ suhˆ g'awˬ htu baˬ peuˬ leh chu piˇ miˬ g'awˬ te k'ai ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yuˬ hk'awꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chu piˇ miˬ te a ve, sa baˇ miˬ te a ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇ miˬ hpawˇ le kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'aꞈ chaˍ chehˇ ve yoˬ le. Nuˇ a hpuiˇ chai ประกัน le ตำบลแม่ทะลบ le จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ taw kuiˬ na awˬ heh te ve chu piˇ miˬ te ve law ceˇ le. Heh puiˉ hk'awꞈ heh hk'aw hpawˇ htu a leh le chu piˇ miˬ te ve law ceˇ. Hk'a peu-eˬ suhˍ hiˉ le hkawꞈ ha la e ceˇ mehˍ le. Yuˬ hk'awꞈ tuˬ ve เจ้าหน้าที่ป่าไม้ yuˬ hk'awꞈ ve ceˇ, chu piˇ miˬ te a ve kaꞈ hk'a peu-eˬ naˉ le, suhˍ hiˉ hkawꞈ ha la yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ awˬ na hpawˇ heh te ve le suhˆ cehˬ htu baˬ ve lehˬ, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, guˇ chu guˇ hkehˆ la ve k'o naˉ iˉ kaˆ fiˍ la k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui เจ้าหน้าที่ป่าไม้ leh กรมอุทยาน teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ e leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ chaˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn g'a kaˇ ve law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ ve chu piˇ miˬ maˇ heˆ ceˇ k'oˆ ma, awˬ ba awˬ ve chaw le awˬ ti ca ngaˬ la leh chu piˇ miˬ ca te la ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o chaw shu g'aꞈ chaˍ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le mvuhˇ miˬ hpawˇ kanˉ te paˍ le hk'e k'o, heh puiˉ hk'awꞈ heh hkeh awˬ suhˉ awˬ suhˉ htu k'ai maˇ hpehꞈ mehˍ le. Chi beuꞈ chaw เจ้าหน้าที่ป่าไม้ maˇ mawˬ tehꞈ taˇ dawˇ le. Chi beuꞈ chaw shu ดาวเทียม le GPS yehˇ leh tehˆ a laˇ k'o mawˬ peuˬ ve mehˍ. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ heh htu a ve, heh hk'awˇ te a ve teˇ hpaˍ le nyi mawˬ peuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, heh hkeh awˬ suhˉ awˬ suhˉ law k'o taˇ k'awꞈ te mehˍ le. Te caˇ chehˇ ve shu a hkawnˍ piˇ laˇ ve tehˆ laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ te caˇ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o yuˬ g'a ve law k'o, mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suh awˬ lawn te daꞈ laˇ k'o zuhˬ jaˇ le. Hk'e k'o chehˇ kaꞈ chehˇ maˇ sha la ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le mvuhˇ awˬ จังหวัดชลบุรี hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, pehˬ haˉ ceˇ, pehˬ haˉ hpeuꞈ a, pehˬ yehˉ ca yuˬ caˇ te ve nehˬ awˬ le. Hk'e te leh po htoˇ pehˇ le g'awˬ hpoˆ g'aꞈ cheꞈ ve ceˇ le. Hiˉ yehˬ awˬ le po htoˇ awˬ ha hkeh poˬ leh g'aꞈ cheꞈ ve, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ leh saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cheꞈ ve ceˇ k'o 20 g'aˇ ceˇ. Pehˇ chi le g'a g'aꞈ cheꞈ laˇ k'o maˇ hpehˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ le. Hk'e k'o pehˇ yuˬ caˇ ve kaꞈ awˬ lawn maˇ shiˍ ve law k'o le, awˬ lawn hk'a dehꞈ g'a hiˆ heꞈ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o pehˇ cheꞈ pehˍ ve k'oˆ leh kaꞈ le ngaˬ hui laiˉ pawˆ sa taˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le heh puiˉ hk'awꞈ pehˇ ca caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, pehˇ yuˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui pehˇ maˇ g'a cheꞈ tuˬ awˬ pon naˉ hk'aˬ hk'e g'a te nyi haꞈ shaˉ cawˇ te k'ai cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le hk'a dehꞈ hiˆ leh yuˬ caˇ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o pehˇ chi kaꞈ g'a g'aꞈ cheꞈ a laˇ k'o, neˇ hui chaw yaˇ kaꞈ g'a suh la ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve leh awˬ le, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Facebook paˇ awˬ kaꞈ 1200 g'aˇ ceh tiˉ taˆ la law le. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ kaꞈ 447 g'aˇ chehˇ a mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la taˍ ve sa taˇ awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, saˍ laꞈ ma-oˬ, lawˇ na ve k'oˆ laˇ ve le, sa taˇ teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ paˇ a k'oˆ laˇ ve yoˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ meh hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ g'a caˇ ve le ceˇ awˬ piˍ teˇ moˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'ai shaˍ le awˬ piˍ teˇ moˍ hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ g'a caˇ ve le k'oˆ k'o le, 9 ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ g'a caˇ ve le. Chi teˇ hkui 8 ha pa ve g'a awˬ le. Hk'e k'o 9 ha pa ve 1 ha pa leuˉ a sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh g'awˆ taˍ ve chi hk'aˬ htaˆ le taˍ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o, naˉ le, 10 ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ suhˉ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ naˉ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ te loꞈ la ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, peuˬ laˇ htaˇ mawꞈ htawˍ kaˇ cawˬ ve k'oˆ leh le, k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh ยื่นทบทวนสิทธิ์ te taˍ ve chi mehˍ, hk'aˬ htaˆ hk'a gaˬ ve le k'oˆ leh na laˇ ve le. 11 ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ mehˍ, 31 nyi 8 ha pa hk'a gaˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui le ยื่นทบทวนสิทธิ์ taˍ ve chi teˇ hpaˍ naˉ le, hk'aˬ htaˆ shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le, 30 nyi 9 ha pa htaˇ law k'o le, ngaˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ cawˬ ve k'oˆ leh le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ hpanˍ leh k'awꞈ ยื่นทบทวนสิทธิ์ taˍ ve chi teˇ hpaˍ chi le, 30 nyi 9 ha pa htaˇ law k'o le, nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hpanˍ maˇ hpanˍ ve teˇ hpaˍ le, awˬ meh tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. 30 nyi 9 ha pa htaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui ข้อมูล teˇ hpaˍ bvuhꞈ keu a ve maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, 20 nyi 9 ha pa g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ haˆ g'a gu ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, 20 nyi 9 ha pa g'uˇ suhˍ haˆ g'a gu ve ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui awˬ meh bvuhꞈ hpiˇ a ve ข้อมูล teˇ hpaˍ keu hpiˇ a ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, hk'aˬ htaˆ shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, 30 nyi 9 ha pa 2569 hk'awꞈ htaˇ le, nawˬ ยื่นทบทวนสิทธิ์ taˍ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, k'awꞈ caˇ g'a maˇ g'a ve hpanˍ maˇ hpanˍ ve teˇ hpaˍ le, 30 nyi 9 ha pa htaˇ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, awˬ piˍ teˇ moˍ awˬ suhˉ teˇ moˍ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ le awˬ suhˉ teˇ pfuhˆ htaꞈ taˍ yehˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa 2569 hk'awꞈ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mawˇ pa caˇ ve lehˬ le, 1 ha pa ve teˇ g'aˇ ve 300 baꞈ ve awˬ k'awꞈ taˍ k'oꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ na loꞈ la ve le, โครงการคนละครึ่ง le, โครงการไทยช่วยไทย plus k'oˆ ve le, 60 40 k'oˆ ve โครงการ chi awˬ lawn kaꞈ na loꞈ la ve yoˬ. Chi meh hk'aˬ teˇ ha pa hk'a gaˬ yehˇ g'a ve le, hk'aˬ teˇ ha pa hk'a gaˬ g'a ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o โครงการไทยช่วยไทย plus 60 40 le, chi ve lehˬ 9 ha pa hk'a gaˬ g'a ve mehˍ le. 8 ha pa 1000 baꞈ g'a ve keu laˇ-oˬ ve yehˇ poˬ laˇ, yehˇ poˬ laˇ. Ngaˬ tcuhˇ leuˉ a heꞈ le. Hk'e k'o shawˉ 1 ha pa le 9 ha pa 1 ha pa leuˉ a heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, yehˇ sha jaˇ law k'oˆ ma saˍ laꞈ ma-oˬ k'oˆ laˇ ve le, mawˇ pa caˇ sha jaˇ ceˇ. 1 ha hpfuhˇ kaꞈ 40 baꞈ g'a keu ve le, a loˇ hkehˇ jaˇ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e te leh awˬ bon cawˬ jaˇ law ceˇ โครงการ chi teˇ maˬ k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ cawˇ k'oˆ ve naˉ le. Chi kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ ve hpu diˬ cawˬ law k'o k'awꞈ caˉ laˇ tuˬ naˍ, maˇ heˆ leh maˇ cawˬ law k'o maˇ caˉ laˇ awˬ naˍ le. Hk'aiˉ kaꞈ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ ve aꞈ law a ve teˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o, ไทยช่วยไทย plus le 60 40 g'a ve htaꞈ pa taw, yehˇ sha jaˇ k'oˆ ve naˉ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ ga laˇ g'a jaˇ k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1 ha pa 1000 baꞈ piˇ laˇ ve chi daꞈ jaˇ, mawˇ kaꞈ pa caˇ g'a jaˇ ceˇ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'e tiˉ piˇ laˇ cawˬ k'oˆ paiˍ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, 9 ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ piˇ laˇ ve mehˍ le. Nyiˇ yaꞈ nyiˇ yaꞈ kaꞈ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve chaw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Teˇ yaꞈ law k'o, mvuhˇmiˬ ve hpu cawˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ g'a nyi heꞈ ve mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, awˬ lawn พรบชาติพันธุ์ awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ suhˉ teˇ daw awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve พรบชาติพันธุ์ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ kaꞈ awˬ meh cawˬ tuˬ awˬ pon yoˬ. Le chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu coˇ caˇ leh le กรรมการ 15 g'aˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laˬ leh le hk'aˆ hk'aˬ nyiˇ hk'aˆ cawˬ ve le teˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, hawˉ hk'aˆ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ, yaˇ miˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, caˇ laˇ sheˍ teˇ hpaˍ g'awˆ la chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'awˆ ve maˇ heˆ le, teˇ hk'aˆ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ leh le, hk'aˆ hk'aw ve hk'aˆ huˉ lawˬ huˉ maˇ k'oˆ, hk'aˆ sheh saˍ laꞈ maˇ k'oˆ le, maˇ heˆ kaꞈ hk'aˆ hk'aw ve กรรมการ teˇ hpaˍ le hk'aw mvuh piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o หมายเลขบัตรประชาชน maˇ heuˆ le, awˬ meh maˇ heuˆ le, chaw awˬ g'aˇ ceh heuˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ leh maˇ ca g'awˆ la mawˬ heˆ law k'o le, hto laˆ mehˍ. Iˉ awˬ ve kaꞈ le 15 g'uꞈ maˇ heˆ kaꞈ 10 g'uꞈ awˬ hk'oˆ awˬ ve aꞈ taˍ g'awˆ ve mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ yehˬ le kawˇ lawˇ geh awˬ ca hkawꞈ chehˇ a ve chi hk'e law k'o maˇ g'awˆ peuˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Laˇ hu chaw ceuˬ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ hk'aˆ cawˬ ve, Laˇ hu yaˇ hawˉ hk'aˆ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ, yaˇ miˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ, pawˇ daꞈ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Laˇ hu yaˇ chaw caˇ laˇ sheˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ caˇ laˇ zehˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui le สมาคมเอเปก le yawˇ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน tuˬ awˬ pon le hk'aw mvuh teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'awˆ cuꞈ leh te k'ai chehˇ ve mehˍ. Le chi kaꞈ yuˬ ve la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˆ tsuhˇ naˆ yaweh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ meuˍ sha geh ve le, maˇ heˆ leh kaꞈ kaˇ bvuhˆ ve le, uˉ hpu hpeuˆ hk'e jaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hkeh jaˇ mehˍ. Le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ mehˍ. Le peuˬ aˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui leh awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ ve law k'o kaꞈ le, naˆ tsuhˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve cawˬ mehˍ. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ 10 10 kawˇ shaˍ laˇ ve le laiˉ kaꞈ yoˬ le. Fui k'ai-oˬ mehˍ. Le hk'e k'o shawˉ pawˍ kaꞈ yaꞈ puiˉ shaˍ laˇ k'o shawˉ pawˍ k'awꞈ fui laˇ tuˬ yoˬ. Le teˇ nyi pun teˇ nyi fui laˇ chehˇ ve mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le shaˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ Laˇ hu po Laˇ hu coˇ caˇ leh te chehˇ ve mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpehˇ yawˇ hawˇ ve awˬ meh a tcuhˉ tcuhˉ g'a k'o le teˇ ha pa pun teˇ ha pa le internet yehˇ chehˇ ve le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ ve awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ kaꞈ g'a yehˇ, computer kaꞈ g'a yehˇ, internet kaꞈ g'a yehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ g'a ve awˬ meh chi teˇ hpaˍ law k'o le chi ve awˬ pon kaꞈ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve, dawˇ nyi puiˉ laˇ ve, le haꞈ k'aˉ laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve, Laˇ hu po Laˇ hu kanˉ te chehˇ ve awˬ hpfuhˇ taiˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le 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 chi teˇ ceuˬ lehˬ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o yehˬ hawˉ yehˬ na hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Le luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon le hk'e k'o k'ai k'ai la la mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ leh nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ ve htaꞈ pa taw leuˉ leh kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˆ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.